agendere usate biwatige kinga kieche kare chie kirokora ng'abantu mbakari gukaniwa eyo gokora amarega agendete gokora gentoki akomenta oyo otachenegeti ayo agendere kobo oyo otachenegeti noyoro omoronge nagendere gokora oboronge noyoro omochenu agendere gochenwa twara omanyire goteba iga ase abantu aba amang'ana yare goteba korugoro ochire konyari ing'ana rinene gochinse bono otebire rigereria ninchiche bwango ndeta neng'eria yane amonanche ning'ekera omonto buna gokora kwaye gwakorete gento ki kore abatore nsa twensi buna toikaransitega tori koji gotwara ng'eri yane ing'eri yane ngocha koegwa karansa mama ing'eri yane ngocha koegwa togokora gento ki tokonyegwa kora yane eng'eri gocha koegwa efamilia yao oyo ore mwana takoyegwa eng'eri omwana sipora gocha koegwa takoye omonto mao takoyegwa bachokora eng'eri mo gocha koegwa tariera abande baraegwa kinare goteba inkaga abarengo mogaka taiyo omwana mumura taiyo mwatigaire nimweka tang'ani omane nyasaye nero orabakonye mogana oyo omumwenge iteka yero omonto oyo makabekerwe ekero chibuneke osene kara chimati na kiyo kusiyo koro akabekerwe egekongeke agatebi agasibirwe ngori okogoro agatebi bwaminyoke engori n'entambe yarenge agende paka asagoika nande ene paka segekongeke chinsa chiriabekeri itarakora gentoki kitarahera agatebi bwasogo ikonye mbotende nandu ile ne paka aga ari nandu naye gekongeke chikobekerwa bone gekongeke rikeche setimati buna mokoro ke round sino circumference yani gagoeta aguna ogo chikokora gentoki nogo chikoira omonto ori agaikabotende akaminyoka koirana egere chinsa chiri chimonyora etu agaikari kenagu keria akagwa agakwa ataraikararia taraikase gakongeke ekia etu aike batenda ika obori mwo paka batende paka onsipi gatia mbwono mbwoye omonto ori akamenya kubori iswari abasomete tobikiti maiti onye bayirete akamenya kubori iswari yeiga omonto oria obore mairete kurwasa oboiko bwense nechi butirenga akaira chibuti isatu aseirenga ase chibuti isatu gochia isanu na mabo chiarani obuna bwobole mama toto bwate abato karansita bwanje tibwancha no omonto obore mobona agokonyire tagokora gendoki agwese kukubari ibani binataka koreta oboiko bwense twanya sayari baga ogocha atoe ng'eria yobogima bwariririeri bwakarinyakare nyasaba senie asengera ya bene abatwasi twachira tomanyanga enseye nabaete tole twachibirwe chito nyasaba toimokeri tobaba bibaririri bwakarinyakare biyamono asa marieta no Maris James Orenge korea kanisa ya bahati yera ari orera sobe mano spora nare gatebe mano spora wachira tuntu wachira elina yosene dia gatatu kora yane nande ntonyara mangana ande kurumaya mwana na masikani ya manene musikane inwa se inwe obuya wanya sabo ikaransa nyumba ya ino elimo gendere komenya buka goikekerengo nyasaye arairani oburuti bwaye onye more moyo wasonye moraye biamono museniwe tusabe onuya nande motongi twako bakire na bakosi koni bako anya sai kwoko nene oyo twanje tono wanje nimetanya kerengo twachira iga asenjera ya bene tari amaya tore nda na asenge njo korara koyo mintara ari mwana yari asenke koranya ararute enkenya sai cho mwaka tayo mwana mwara tayo koranya ni atigaire no mana spora mana abana twale kiresa magoka barende ekero bagosoka nekero bakoirana obaigorera amasenwa obaigorera ebisio chingaki chance bameta so bikobense anena tibatiga se nyumba yao una tautia tebanga naso ase nyumba yao na koira ni robosera wakerekera na kerengaki eko eroro mu buyicho
wana twagwetigeira keremero biriera gende wanja kwa kugende gokoreka neria tare onire ko bakuna kumukeri ugoro twasabira asere tare Kristo yoro mutorecho amen biamono mwese ni sana nyekero na ireta kikarende wana waete abasunga abanye sana kuna andia timati murandi ile ndara charandi kundi ndiyamure wana dilani mukarani yake abaigana batumire mbrandi Robert Njuke Mirongewira Alex Ongayo Omoko Emia Aaron Ongayo Omoko 50 Yambatundiba 50 Justus Mutare Murisia 50 Kimtokombo Umuchokoro 20 Pianono kabila sichaji kwa ya muro muro wasina weka kabila sichaji kwa ya njuku kabila sichaji kwa ya kuruwa mangere muguati kara kabila siya aruro mangere kara mangere gocho murisio mangere mukuharigani kabila siya Isakabatanera ebitobyaye na nyuma ya matukatari amange ori moka gasangereria ebitobyaye byonsi akaimokera kagenda rogenda gochense yarere kwegokia omono musibera gateba cheye yankaiga omono musibera gateba chembagere gane ogimba wankaiga chateko onyara tatambagere nibo enibe tungeti isakabata ebitobyaye na nyuma ya matukatari amange ori moka gasangereria ebitobyaye Hawana gara
siku zote. Bueno, Karesia Chikwaya. Nani ko barangeri tu ko nino more osti gaiga. Krop dura wangeri moros. Mangere ngayer. Mbuata mangere kwaya na mangere cha Chikwaya. Ono ngomangere cha Chikwaya. Na ma de na ngaru morisi ko. Mangere Mangere Church Choir. na koboka na tochenga motwensi kwenye sirire oira nireka enye bokenge na satata ibotene na mochira soyo iborona subuse wote kwenere tino kumano orende yise akabotene abasamba bayerete ganchwa erengi mubekero manoyo oira nireka lete mori moru mwenye netore na koboka na tochenga motwensi kwenye sirire oira nireka
Tuwaombea sana marafiki, Mungu awape faraja. Kuna matumaini kwake Yesu aliyeshinda kifo. Waliolala katika Bwana Yesu wote watafufuliwa. Watapaa juu wabadilishwe mwili wamlaki Bwana. Tuwaombea sana marafiki, Mungu awape faraja. Kuna matumaini kwake Yesu aliyeshinda kifo. Waliolala katika Bwana Yesu wote watafufuliwa. Watapaa juu wabadilishwe mwili wamlaki Bwana. Lakini Bwana wewe ulifufuka, kweli kifo huna nguvu. Hata Lazaro ulimfufua, njoo Lazaro njoo. Je, mauti hayana nguvu kwetu? Kweli Bwana wetu ameshinda. Lakini Bwana wewe ulifufuka, kweli kifo huna nguvu. Hata Lazaro ulimfufua, njoo Lazaro njoo. Je, mauti hayana nguvu kwetu? Kweli Bwana wetu ameshinda. Lakini Bwana wewe ulifufuka, kweli kifo huna nguvu. Hata Lazaro ulimfufua, njoo Lazaro njoo. Je, mauti hayana nguvu kwetu? Kweli Bwana wetu ameshinda. Lakini Bwana wewe ulifufuka, kweli kifo huna nguvu. Hata Lazaro ulimfufua, njoo Lazaro njoo. Je, mauti hayana nguvu kwetu? Kweli Bwana wetu ameshinda. Buyamono Magere Church Choir, Magere Women Ministry, nama abantu bamenye ngai tenang. Abantu maru boch Magere. Tenang nispi. Aba maru boch tenango. Aba Women Ministry ni banga boch ngata mone. Barwa boch maru nispi no nispi. Ronga ko ngo besi ga mu batu ngento ke. Ronga besi mara. Florence ni cha bantu barure se nurundi na bagwanjete. Hamangire chigoja ye. Mangire. Very good. Mangire babuati ni ndeki kabisa. Taka ni sana kama kubuatu. Wanda wanawa ya anga wazo Florence ndio bali wano mwese ndio kama lanje omura ibe kanisa nari simurega. Very good. Ya nawe negesi awa ngwa ngwa ni muzika ndio tumanga kale mukini nani mwako awa ngwa ngwa tumete ino mwego tigara numurayi gatigara abantu sabi tuwe kama mtu abarori paka TV tu baroche paka anga TV tu baroche nuwana ngana mu ganse mu na bro ni skwani umorisia yogora kwana ogora kwana marata basi aigare twachira igase nginjo yake ganikyo yo Minto Dennis to komanya mambi ningo gusichinsa chine ningo nigotorora gendo na kero muna wate chinga kichia to begete kero monte ticket ya muko masa mari tangor kula na timba sandu mukatekist igo imate na Marcela kuse Florence ngoyo muito ande makomo ke yo ralre makom bamwabo asinjira ya bene tore rogendo nakera muti ya erga ni boronge asokoro sinjira cha boronge tingwanja ba minto batene boire bonda njemba iri baga ngakera na roja korandi na cha kwa mali aga neri kerara kwana njira bara kwana na njira ngisaneke kwa hivyo
wenzetu mnaweza kuimba. Siku tunalia kwa mayatima na wajane, Bwana Yesu atakumaliza wewe arudipo. Kifo, kifo, nauliza wewe ulitoka wapi? Kifo, kifo, umewachukua wapendwa wetu, na kila siku tunalia kwa mayatima na wajane, Bwana Yesu atakumaliza wewe arudipo. Hamtalia tena Bwana Yesu ataporudi. Hamtalia tena Bwana Yesu ataporudi. Mayatima Bwana Yesu atawalinda, na wajane msife moyo, Yesu yu hai. Hamtalia tena Bwana Yesu ataporudi. Hamtalia tena Bwana Yesu ataporudi. Mayatima Bwana Yesu atawalinda, na wajane msife moyo, Yesu yu hai. Tufanye tuwe wako, kwenye huzuni kuwe raha. Tufundishe kuhesabu siku zetu duniani. Usilie, Bwana yu mwema maishani mwetu. Mfariji atatupa tumaini tena. Yesu tufanye tuwe wako, kwenye huzuni kuwe raha. Tufundishe kuhesabu siku zetu duniani. Hamtalia tena Bwana Yesu ataporudi. Hamtalia tena Bwana Yesu ataporudi. Mayatima Bwana Yesu atawalinda, na wajane msife moyo, Yesu yu hai. Hamtalia tena Bwana Yesu ataporudi. Hamtalia tena Bwana Yesu ataporudi. Mayatima Bwana Yesu atawalinda,
Yesu ataporudi. Mayatima Bwana Yesu atawalinda, na wajane usife moyo, Yesu yu hai. Kamtalia tena Bwana Yesu ataporudi. Kamtalia tena Bwana Yesu ataporudi. Mayatima Bwana Yesu atawalinda, na wajane usife moyo, Yesu yu hai. Bukan san, awana magari ya wanginawa. Tanya sana ko beko. Oma bondo SDA Church. Mabondo Church Choir. Kama mwenye wote kwa mwenyaru wote eliboti mwenye karibu kujeni. Mwenye wokura omo musie nale kaigo ito nera kwa naringa nerimo agenda matangande. Akaigo. Na guri chidaka jinga mbuya moro ralia na ino to tumbuya moro ipera rende abanchira amatanga ya omwana osirete nomoke na barende alikiana iga nigale kasi niane abana ngeta tirtina bake taliba gagi bali bali pata abana bali nabake ngaya abana bali ndate kero wewe kujaga yente ngara kala sini niga alafu niwachilie tuendelee na mkutano, si ndio? Wewe tuaje kwa abana wa marehemu tali mocho mate kwa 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 sababu wagi tali waje kwa kuna nyumba jaga ajire waje kwa mia nke yango sikuba tata goja na nje na wana atigetuga timia tirete mwaka wala rende nkimoda ngamwana jintaka ne changasa ni ka bukirigiri ndete ka bukire bus anya waje kwa okune enkoro yango ye ntakana usibona wagi ekaro la kuruba kino ntakana nyasa ne bara kubukira ki na bara busiseni karansa termu karansa lati urebe yere amuna kiti ngeke kijana kiangabu kanisa ya pati simkuje nataka tuwe baraka katika watoto abana bangaje ngaso eba kwenda shukuru chance range kwende yabo gocha eba sengiya abana mangwa ne shukuru unatokora matanga iga next week nanga igoji uzene shukuru jaje kiru nyasa umuya mbuya mwana monene na iru abana bagore nyasa ito uja busubune cintakana nenjo manna bana atigaritega Yesu watogerere watokinire pero monene abandu bararore mabere nyasa tonga sole muko basenie asiretera Yesu twasena kogena amen komentanya Isa muno mugambya sabire ndato cyakurwari igabana ba tende ganso kwata tene ngaki abana baseniwe asanze radio kaya baba na ini njugocha bekere mu ruwango beko murongo ocha nanje ngudunda gimbwatega egara abana ba mabende skulu muka baba onya kore kasi ni kwata amane kasi ni abana be chikazi ni cyao onya koranti ya we mano ya maremu etango muna ngaki abana bana basonga biya pati usona ihu aki abana baru konya nini mo balindite kagi amukara karaka mo usoni wasaya bene ndani asante ndiye mwana sini mwaka sasa ni wasana sini mwatanga sasa ni wa mtomo kwa moko rutaba sabosa mutanga barikiwa abana ba shukuru egera mambi anki bako muna bana bago utatu mabako mwana tatu mwabo mamile shukuru bago muna bako mwana tatu mwabo mangono mbata kera bayingeru baso shukuru uniform leta keire na kende yansingeta ojo sibisina bunera nko gagi onya wacha korera kanisa ya mwana nchugocha tata abanda batebira mpesa nchugocha abana nabunga takaiga abantu narabate nabamangere etango wocha matanga agi abana bana baseseliwe abachukore bana basekeliwe ntate nabanyi nakoro anya bakaro baitenga ki batura abachukore matabate aya seseliwe chama ngobende baki chama ngobende abango wote lata gocha abana baseseliwe bande shukuru abana baseseliwe bande shukuru amatanga tokwana baka mambi anya mwana tako shukuru mbesa Mokwana paka mambi. Onye mwana dawo shukuru. Ndata bali koli. Abayiri mbara bali koli ati nchikocha. Onye Mungu atumoje mbarere. Please. Mwenyana kuja nimlipie.
Abara ibali ka kinchukocha bali balia. Bali koli nchukocha. Nchukocha mbia mwana sokoro sana. Sisi ni kwa sana. Na bongo takaba abantu baliga. Abantu babukulwa. Ngoba tole namba moko beka basa bali ba mpesa. Sisi ni kwa sana makomoke. Sisi kuna sana baba. Unakarore mina mavera. Na mavina kiake. Na ora lewa mavera. Kanisa abadi yajo. Nanda nawo mami gore dali. Wote ngororo. Mwakodre gasindia. Makomoke karibu sana. Umata wana baba kandiwa mami. Uji abandu je batikira bane nje na atike tu mbwadire kwa bakoiga. Charles wana ngwaje tatu. Nitatangaza utayafanya mambo yote katika Kristo anayekutia nini? Na wao karama ngana nonsi ase Kristo yo kamenda chinguru. Abana bao kina nyasaba sisenie na ande bagaendelea bia. Tubana nje digandwe kyane talimu gambia ntoma abana tumu muna na chesteri. Sema wake. Andu sindi 300 chiane gana nje. Njochi bwata bana. Asante. Tusabe sabo mugambi gakisogonje kwao. Kya banango sabere. Nyasaye tata omugambi okorera mangana maya na atekeira abana basome sukuru baetamate muno amina. Amen. Mako tare muya. Azizo ni sana. Mbira mono, no. Oyo muntu ga ante ke bundi ke wana tigando te aba musiba muntu bana tireya ndo ichabono sangere na sidi ya bunoare na wale mo tigatora akora na ga naro was biamono omorisia oyo tene to moyego na kirembia mono e family ya Nyang'au omongina Florence omongina Dominic na bana bae na ba minu ne kenyoleke Nyasaye aba chinguru kiagara na romoremi obene asechinga kiechiga igona kina itu achirega iga ekiagara sengencho enke ya kirwekeranye kerekenene na itu tuachira sengencho ko bakirori na ko babwatio ko banga Nyasaye na abali na inu na bwatemero billions ekwa ya ruwa ya teranga ekero Kristara ni oboruti bwaye Nyasaye nero rabe omaneno ito kintakana nababoraka nabali bonsi Nyasaye nabagate igona rentre ngora mikira bate ngora narenga moisonde na leona bona ngati ankie kegambe na family yega ndole ekero mitakoeniwa oyo neno kumotiri mokoro nande nko bayira ngambia mono ekero tuatara monainu mbate antali njetero mu missionary gite kirokyo bwa misi nande abantu baminto narora wa amasikani ino bwanjani bwaino ekiagara na umwanga chikora cyarenge cingiye mukamba namba 2 igonga nabongo te abana baninjenga appreciate tingote anyasati abachinguru na ekero cingage ibona barayi bali bahito baro tyatuba chinguru tuba chisemya tatu tuba bwatsi asemero bakore mermeri ganire ekiagara na magenda tutagete igona kiege entekenera tugosabera abarayi bahito mubabu atesi muba chinguru nambende na ukwana ngelinga abana bambata kwande school abana matemuna soka abana ba form 1 bali pote teach school ase wiki bagenda ko report na abana ba CPC na baro ba standard 7 na baro ba soire school abari mbaba ngo report bali ba report igona batoko tanga bible na inu tuma abana bano kurunka bagenda school banyare ko bagoswa asa masomo kiagero inoro mwando totigaire toko abana baito
igo nabo nanche ngobatenga bwatsi abana abalimu ngotuma abana ochinka diga keliga kemobwate muba support igo twabage tebinga nyasachi aba chinguru ekero chingike mukwaliga abana bandi school na abana bali baitu bakora mutenga aya form 4 bakora biya nantu ko appreciate batenga tebagende biya bagenda ko so course kitakeire ne serikali yaitu to support igo na inche nabona gote abanga namura baiga takumika kama tanganda lendere tigalia kiagara matanga abuchire igo bono ntuna abantu tuatana abantu tubata basani abange igo nande nabo tutakana intu twabana barabwo twabale misi nkakiega talia ka tokoligi na ijuka tokoboro ntuwa ntari chikura tokoligi no gotarna abantu baminto ko batebinga nyasaye abanje teka uturo twensi otukane tole manto ane kole mania singa kitometa sensei igo nabo togote nyasaye ti aba chinguru tiana inchendo ke torokiane aruye torokiane ya singi 500 nabe kunyarekana tubata ba minto bo barega iga abali batumugocha kiagara lende tinko bali bageria kero bachiche bali batumugocha inchwango na inumuru ye torokia ino wano achoka Anton karibu sawa molisia mbya mana silivaga abantu baka baleste apa kwaninga bwiro bya akimoke ndete galera bano omogaso abero moruro tiatuna kore mara nuse se tenshino kuna okobana tore nja samarieta ngoro kwanjon manduku no machoka seiton senta ngumbuga lakini abantu bakabera sinona akina ga skuru kerubo nona soma wano kabera simanyita abantu abange ko bwasito ngumbu ere byo serewe walene nanchana rati ganchi che korupore ane gaiga omochonya ngau kwa uchumura pole asogo sirio mwana mokore gokina bono ore gocha kwa gachege saukia mambi lakini emeroberia nyasaye tigatwe itabera na bunire go sebano abana bali mutuga iga na abana bakaba takeira okonyo matena tochito change gaiga to change abagata abango monto okoro kienchero okoro bunsuno okore tere suno rura okonye bono ekenyoro gyake beresi gia sogete tere 8 bagake robadia baronko chikura chinyinge sana mbuya mono kurwe kenyoro gyake beresi nkiana konyore representative bono balimo boikero mochumbe materia pikinyi na abana aba nera gende Kenya ali abo muno mwabusi egara konya abana aba na litora cha konya gesakweke mo wacha bego na tuchito no kwana ga tolia mangana nganko bakonya tore oborimo ngina wegasi akonya abana bae abantu batanga mwana mbande mamiri makendo talibo lakini ara namanya kyao akora kirekieke ekina kitwale besabanga omusubati oli otigaire abana bakemono obisiyo muchumba gali abantu mbaro nande ngende atagostisa batalia bamachoga borabu barusugororo abantu bakeberesi na baro bae buribaga bakore gas Kenya gali buna abantu bechise mochinde ekina kitwale gosaba egia kabere kabarasiye debwato muchando bwa mache engakibune bone giki angas kere bakale kwa ndunya ngara roche gali nochiere ngombe rocha ali ka ore ta mache isane bwata chibasa cha CDF rimege gorali kabarasi abantu banyora mache mechimaiga tukura mangana yoko genda roche buna mwali ete chiira te kwa webirobo na ande mwende kubiseme se kumutu tukubara baada ya miaka 5 ekia mwario chiba schebio mbenchi ya soka chiba schebio mbenchi ba bisibere obisiyo mu women rep no obisiyo mu chumba ni wade ndekuru kunga uweso fund onye mubwate kiombe kebwate certificate tirimbo kamate gali bwa kuchifomu moichori mwa kuchiwasa chiri na ichira abakonye lakini mangana atoro chaga ndete gali ngoko we fomu no manyire we will not allow that onye kiombe bire kurwese mu yakaberesi tirimbo kamate gali kuna chinse mochinde mwa kuchiwasa chuweso fund chibakonye egara kurusia abantu chikonda tubekera abantu chiwase mu huko mu wancha mboiga igamangana ina tawiro nano gali tiana sabe sese ni la ronere chuma tuwata matanga mange na ndento tukumyoka matanga rende ya tirogoro na nchi tigambe getoro kia na wote safe family mparikiwe asante ngwana naende tia yehunembia ono warusi nsari abantu mugasanko bari parusio wana tia toga ndi muna tuarenge tisaba sina gukora abana ari abindekia
nomageni orore ntoyento keringe ntorakoreti manya nandi mwanya tukari twarakorire gitang'ani gerakio twararuro bono ndete ndangiririe muntu kamoto onye gwabere tayari onte oyere munire bejari musubiri kamoto onye gwabere tayari kujeni gwabere tayari Bwana nasali baba. Aba kajimbara ata tambua ajipa kajinga sana. Aba inakima njugo jamwezi. Bali baru maaso abalini. Arafu terana ni aba kwani. Aba kajimba ba kubuati. Aba sani bana kima mbara aba ajire. Baru ke okiabo. Chama no chira ke chira no anjira ake ngukwa na bala gaiga bakona gutema sani ba aba nyundu immediately na ebali ni nyakiba nera kwane igo chama no anjira ake Eskuru yote ya Iworia secondary no bala manendo karibu sana wana ni abaiga ya baiga baru ase nyakiba chikamati chia na mamumu wao obali kwa ase bakora beiga karango iga kwani aba bani nyakiba bya mune karanza bani ribande magana bani bote abasani bae abani abanye kiba mbato kwa nyakiba na musongo ebintu byange binge bakeka Dominic ikunkara igombi yamana kama kwa na cheta ni abo tembi yamana amko uti mo tembi yamana omogeni oyo igani na basani abange sana patuno muntu mungeni yali abase polite na kya akoba beka bakwane na irege ka bantu bantu mo anjere Aba ndi baba bakwane ngaba bagate abantu bamane twabakwana mbia muri samarita makolchera miango ruku seto muri bari munyari bari kiora mokyo kabugwe nabori munyari bari ora oh oyo oretire bano gocha babateba usoyo uruseti yakaira aya babatenena usengiche gocha njugocha aho turakwera nayo kwana abe abanyari ba Kabakwani mwasi ngambia muri njemeri korogwa nyakwara ndise tonyari bari oyo sira no yo minto yo mumuro yo tata moke nyari bari ara kyamu kama araje mama nyama oyo no yonga wono nabo tole anyange mukubona noyo tigakwa Langere bageri gako bakwana mbia muri tiga baire ne una banya kenyo rumbi yamono
ase eng'encho yemeroberia iga mwabangire ase ase eng'encho yokoneria ominto oyo gokwana inche nkoro kwa Isaac Oganga korukia mokama kenyero gekoro kumogweko enacha ase eng'encho ya esababu eyemo namorakumia oyo otenene bosiani ng'o inche tindi moiri ase ase efamiri eye but inche nde omosani omonene gocha ase efamiri eye tinkomanya nabo oranyore abande nabo baramanya oboiri mboro karao tinkomanya ekero twamanyanire nabo oranyore omoiri nakaro lakini inche anene mono nacha ase eng'encho ya omwana okorokwa Everin kera atatebeti nabwate riyanda riose ase eng'encho ya ogosiria oyo omwabo ntobwate ekiombe gaitu kia ogokonya nake ake ake naki kiagerire toikira naintu gosanga unamura riboti yetu igwete ekero twanyeigwete kera momura omwe abasirete nabo twanyenyorete naintu nabo twabete na eriyanda rinene mono kera twete omogano ore ase efamiri eye ema na omogano ore omotambe oyio ntanyare kweresa but rende egekoba ngebwate omochakano oye naende ngebwate omweri oye ekero nkoinyora ase egetabu kia Ayubu 14 isano goturumboka gwakwanire buna omonto niga abareire amatuko aye neba na amatuko emetienyi omonto aranyare komenya ase oboiko bwa ense eye nare ngotema mono torine oyo ominto chindege tomoire noe China erinde abwene lakini rende ntwarenge konyara ase eng'encho konyara amatuko aya aikire tiga twanje buna oyo ominto otonyorire lakini rende maega yaye ntobwati ogosemeria natigete ebisakuchi maega ekuru maega nono omote kwonachirwe nabo okonacha omote lakini nobwate emesaboku ase egurupu eye yaito ntobwate egurupu eye abaminto aba bantoma gocha twabwate omochango moke moke timete omonto angonye ng'ombe eri korwa aria nasaba twenge goche gocha igo ase eng'encho buna nteni nantagete erorokane buna naikira ela onde mere giake igo ntagete goconnectia bara babere batatu iga bakwane erinde tonyara gokora chideka ibere Every hello nagani efamiri echigocha iga gaki noe timba manyeti nagani iga abana efamiri yonsi omong'ina nagani generally efamiri yonsi engima echigocha ya omong'ina tafadhali tiri gotuma manyi mongi wetu
rogendo guchense yarere kwegokia omono musibera gateba cheye yankaiga omono musibera gateba chembagere gane Pati morandemereria ke siminate te connect ya tukari kumira na barabu singe mitambo echi network na buchiko sumbua ke Kana huku na. Excuse me, Mary. Hello. Mel. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wenye mmekuja kwa matanga, mumeacha kazi zenyu, mmekuja kuwafariji ambayo wamefiwa. Tunawasalamia tukiwa katika nchi za Uarabu. Pole kwa familia, pole kwa mjane, pole kwa watoto, pole kwa mama. Angalia kwa nini Mungu amechukua mtoto wako. Anajua pigania akutetee kwa kila hali. Ni machungu ndio, but vumilia tu. Mungu mwenyewe anajua ni kwa nini. Nataka kusomea kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: utajifurahisha kwa Bwana naye hatakupa haja ya moyo wako. Katika wakati huu na mjane, tafadhali jitieni kwa Mungu naye atawapatia chochote yenye mnataka, hata kama ni magumu kiasi gani. Mungu ako pamoja na nyinyi, hata waachilia. Na pia mjane, chenye ningekuomba na penye mebaki wawili peke yenu, nyinyi sasa ndio familia. Mfunge masikio yenu, mtisikie fulani atasema nini, fulani atasema nini. Mubaki na upendo, mpendane mjane na madhe, please. Upendo wenyu ukuwe ni upendo wa kipekee, yenye kila mmoja atakuwa anaangalia anasema kweli wanapendana. Na mkifanya hivyo, Mungu na yeye Kwenye nimeongea.
koruchi semo mwenye chi ate virembe amuna so wocha ko twakora se familia yaitu njengo kwa nankuru kwevari ni nyakiba arafu nyagotsira mumro minto nero mumro minto to bwata monene nande nere byeka lakini nse nabate virembe amuno nasaki kuongea mengi anda atero kotero kuriga iga nande monteresi kama mukumaite na mukumbwate my dear friends Chando era go etanane tera sobo shobo Atau kau dah mereka aja sing enjoy network. Hizo alishaanguka. Manyeti Peka mutara bogo sio Meyene yeso asinje Lora Okay. Mika sebe mucha kere Sawa. Ona isa kitu akiao ya very bit mighty was no toy wede was toy wede. Anyway, tu akire no wede tu akire mbiamono asinge nchu. Anasikia. Sasa iko ya gacha gete ya renke nkongu. Ande wono ya ikiro mwaelio. Kujia saba ndo familia nale kwa sabanga ba sabenya saa ikira lituko. Baba manto akumulio nyasaye lituko lyonse kiagara nyasaye nero kurwa nande nyasaye nero kuira. Asomo ngina bomotie na sabira nyasaye ba menera. Teligento raisi kosito mwana obwato bene lakini wono tiga nyasaye bakonye nyasaye ba ichinguru. Motara masi Yesu matukonsi mbiamono nande mbiamono. Okay. Abuna wa minto. Abange babe se grupo yege bari Kenya. Bari chinse cheiska torata berende bachite kwerigeri. Birende baira nerimbu yamono se familia kenyoro yonse kegima. Aso goika. Konyare kanera matanga banono mundo tagocha nono yom. Patirenda maskani muara kiria se familia gocha tigamba ira nimbu yamono. Tima itingo ayumo inaro yo Okay.
Okay, ase group ega mbate mete bakagora ka ng'ombe kari murochari no twate meta tugaika akarwa kuri ni fakiti muchuta bwati no na ng'ombe no mokong ni fakiti no mokong akiri ndese ngenjo ya mabira kabarwe ka baba gwacha akiri na gakong patirie ndase nyasa no ngere gento ngebwata gosemeri di weli gane liroro sana buna ayo mongi na watigaire patiriende inje gento gyo kama etekende gyonsi asubwato gosemeri bosyo no koraga siende yonsi no uri mane bane cha yogotora mugunda bune bwata gosemeri bosyo yani no nyore gento kya bosyo gento gyo kanje baba na gutigere otwara gosemeri asinya sa na mangana mangi gochie mechiga wazana nayo na mura twara gake mwacha tafadhali musabiro muchioyo nae wacha ga igarero tafadhali aki asando cio raso akubuno gosoka gochiari aki muinyora abana abatigaira na abaki endo kende kyo mweri na bwata inje nyandi na maite skuru ya gosoma na onango gwe pasha na rona igungeigo na onango nyakoba bakoronya kanire skuru vizira kindi renda asengenjo ya accounts patirenda singenjo na tebigwa tigange omuibori nje buna na tebigwa gaki mo 10 chiribu chikarema goseneri 100 tafadhali na ganto gakeigo akuna kani no ne ribwe ya marusi gagora kamori kali ga umonyo na yende gotigara gaki akiriro mano yeskura chakero gaki echire siringi 10 chiribu 12 eribwe ya mabande ina na bana ngugoro umonyo kurora kino urusire umonyo ire nyebete kamori kali sindani ebyanda na bagako na be konye somyo mwana we gochibosia akina abaire ne limbu ya mano gaki asimoko genda onyago to 79 yeah. Okay, ande mbabeke buya konore gento nebire eng'ombe yigane ya mumuro yegosire yosireirwe mumuro yosirete ng'ombe ne yabana babere tafadhali tebano na abaisamo kana retera gose na abaisike bo muchio na retera inje yaya mo mbugata buya na abana bana retera ng'ombe rie beke chimori abana basome gaki na baro bachi kubyoka ngara buya gaki Buono naraga bagamba ito baikira bagana wata karibu chize chimoja ne chingi ya simure akini wana jabere high time ase ogasoaso burandi wana nari ko woriya omwari mu woriya kwanza njugwa ndi na elimu tigana elimu ma ko ntege bindi kene bwango batokole kosa atoro burandi bono kesa asa baya bindi kama twasoro burandi Morisi jari siboro mbona njira goja karibu morisi chigoja aga igayo karansa abaiga batokonye rambirambi choro James Unono 50 Seret Kerubo 20 Sabat Kerubo 20 Waramai 30 Victor Kimba Moko 50 Isaya Onayo 200 kayomo principal ya emo kuzi kana njwa Nanjite kangeli bageli kwa kwani na watra sama benga wairubia nja sama rieta Wycliffe Omoyo Nchoroko nkani gera masimba nibondo mbere mu Borera Secondary School acid umwana Daniel Ausoma ninje class teacher kiai wano tiangeli bageli ga ko batenga pole sana se familia wa somo yori asirere familia kina Daniel tatempa pole sana so siro mo yori moke na gotige familia nke
eng'enche endochi motwa lakini ntebe ntekemo Nyasaye agoteba ng'ekera tutongete ntwatutongete buna mwanya bantu agatoa obogima agatobisa egento ekemo ekiekorokwa makweri bono rende egento kera kinde togoteba ngeringa buna twachira twensi na ondo chinga turo musangirikano monene in fact ento twachira igane seminar na gotipitisha ngo yominto ochire na ende bona kera achire na itutomanya ngabo na otorochi na ina erenchira torochi tweba twesibi kubwa mono ekanya sakwirana na itutomara boroti bwa kare na kare so minto tbanir ne family mama mwaba na abande tigamba sabera maya kurwali ase skuru umwalimu na kwandenga na kituo cha Otherwise I want to wish you all the best. Thank you so much. Ya mono mwalimu. Bwana asifiwe. Yase Elieta ngoro ku Jeremiah Lioba ojo Bwogata umwalimu ogosomi skuru ya Igorera High School. Igorera tigamire libageliga kuwakilisha skuru ya Igorera High School aso mwana Daniel Momanyi agosoma tigante pole ase family mamu mwabo Daniel no mwana ndo mwabo amune family yabo yonse ko chumura nga pole iko na ababe kirase nyasaye abo mulisi obo abalende naende nindwa barali igoro ya Daniel yakagara twa bere nere ku form 1 igo nimbwa to barali ndamurwere Daniel no mwana ole disciplined naende omwobo ta nyasaye igo koba yebibere ikagera tukamwa obo prefect igo nonyole iga control abana saidi ya 600 bwana asifiwe igo no mwana kwato mukimono ole disciplined naenda alese skuru ni gara se club kile kilikia ba Kristo muungano wa Kristo yeko kunga CU bwana asifiwe igale very active ako participate mono akora abana bande igono mwana oromuya naende nwana sensemo ya masomo ndomo ko mwale nande ntugende tengana na chagende university ekara ko okora matengwa yo mwako ogoja bwana asifiwe kanga ntwata ga twensi classmates baye bonsi bali form 3 ale form 3 sti igo kanga na barumba cha tatewona mangana para munya manyete bunale yagera twacha iga yose yagera twabatika twacha kuba represent ne skuru yansi ni general kanga bali mumbacha lakini ene wana bato toma bwana asifiwe nwane principal ngo ikare ngega lakini bwana mumatenge wiki ye ne yo ward meet abana chi form 1 igo ni chishuguri chire chinyinge igo tare goja yagera bono ototoma bwana asifiwe igo entrando na batevi a message from the principal nera to ya ntevi ngo ika ntevi Daniel pole amana abamwabo amana mamu mwabo bwana asifiwe inere message from the principal ya Igorera High School na ndiri nonyotore asese ya matanga a message yende principal ntevi gosato tevi ne ringa Igorera ne school enene egweti abana bonse pipaga ende university bwana asifiwe nigebwate a boarding na day igo onye kubwato mwana ogonka turanyora soko moira to obwanga asena atambe more tororo obomenyomboro elindo mwana anyore chisemi bwana asifiwe na ande nto kenda ali skuru ntubwate welfare ekero muntu anyorero obokomu ngoja turamo twasangirira chibesa elinde twasirira omwana ebe no mwana onyora obokomu ebe no mwalimu ebe no mokorie gasi ngoja toraso bwamo twasirana igo buna Daniel agote goche skuru uga nache ase school fees nacha iguri sitiri kore na chibesa ringa twarure achare turu moyori arore bwana asifiwe igo tingo te abanga irenga eko ranto kenda te gusangiriri bwana asifiwe igo ngo chugo korera kurwa se kitabu Yesaya emeronge ne yemo ogosoma 10 igego te abanga timuobwa timokoraki tituobwa egeko gara Nyasaye nabe na barabi Nyasaye naba mona intu igono nkotebia omongino yo spora amana abana baya tigeru nga tibuobwa
Nyasaye nabamo naye ime ya Nyasaye no gosemeri ikore ime ya Nyasaye no chingurukire igo Nyasaye tigako gosemeri Nyasaye ako echinguru erinde ogenderere korenda abana baiga. Bwana asifiwe. Igo mbuya mono. Kono Hello. Nawe kwaniria abantu bomuna n'abakina abandendi muri kwensi. Nzengo kwana nefango kwana businya kiwe network nera yasumbwa ko kale litana ninko batei mbia muna sowo chaweto apore munya safe family andengira na safe family ito mango ntona abana baminto bali muhatigaire natebire Nyasaye abaitsinguru no bole mu bose kobwa mutene naso kwegera mutene nasi Nyasaye kendi yoske wapeni ni sababu Nyasaye na maite anyama wole Nyasaye kwegera kintu ko bichya amaso ko sabiranda tekorara ande ma sister enero watigaire tari yagiye ka watigara no tore ancho yo ma batingo gotiga nayo mano unto kana ba usande katororo no toramo hara ko kwanera repente yesinti to sobre que está ka 7 Seven chakere itigoika. Ayo mubisone. Togo korera ukugwa kwana. Togo kero kugwana. Ekeronda we ninde. Ekeronda we inda sobuye omonene nabe etaya yane. Ekiagera na korire bibe aso monene. Ninde mererie ndamwamu yaye goika agambe amangana ane na ange oboronge bwane ere nandende asomo baso na nche ninkore oboronge bwaye Amorisi karatira Kiao mama ndo Florence na sabire Nyasaye akwechinguru Ore ndabana ubaminto watigeri tata tayo na chiete na ibona watene nyiro mukina yonga tata nande na yonga mama na yomuge tuyons tiga Nyasaye akwechinguru ore ndabana abo watigeri na intunto ko bate sia stoko nyara na tebire mbia mo Nyasaye abasisi nikimoko ira na chinga chaino moira nebuya ayane na bangani Mundasani panjungo Senator kamu haraka-haraka. Senator. Tigangira libageri gali daike ye mo igamba kwani no turase mechando ngabwaire mwensi biya. Nje na arumba ngokwa nje ngokwana na arumba yo nyambane iganje ninkande. Igo na tumwana omwe MCA. Oyo minto narotene inane roto muno moseneta omochore na tumumbate bingagaki asinginjo yemirubiri materi tukuri echuma moro chena likoba series of matangale gocha ngo ikarenga lakini okora ngonyoriru onte binga ya yerongori eyi bangere ke bakona kogendera tinyoru nchigo ikanyoro moyego erire igoteko babuya moko nganjira gakinje ke na tumutimbuga timangana mange ngokwana niko ndatebye family ngagaki pole emechande yeke yachire nabeko bemekon lakini amangana onsi pinyu geta okwana okora ngatutigere Nyasaye igo Nyasaye nabwa tokubuga na kende nkyo geko bega komu asobosibwo monene nje nabo manyete igo bono gona atumwa ntige siringiri buga ya masesani na ndendora mura bali bare bakoroshye nyumba ya maremu nkorere gasenge nje chingaki no yo mintoto muno moseneta nera kwane muno moseneta mutuma ntoko igwana yo
Korengererende ense erengia ndaikekerio warikowa. Sote ni aria ninyore ngenange nigose ninyore ngenange niase Bugoro belio varikowa gonkobo kanava chenwa sumuchiuria ninyore. Yani kuna kitu tiga alimuka kete na abakuwa ndi imbu ya mole. Tumsifu Yesu Kristo. Happy Sabbath. Ngote Sabbath ngo chakere mambi. Nchewose ngokuwa na nkoro kwa Nsi Mandela. Se itoneli ya Thomas Matega. Njiro machoko nyambulinde. Iko na tumuno mosene to mochole ochole dine kiama kia UDA. Okoroku AC Okenyuri. Yani omo senator omo chole nominated senator. Igabu ateli yanda wewe komo chuyo. Ekona matinga matanga nale komo chuyo mbunde agantenga wako gendororo. Nale ngene lijanda lewe kaga. Lakini gowe koruba ngera megaritanga ni mwanjira na mega senator. Mbuyamore lakini kuruba senator mwa jaketa ko choruwe yo miaka 10 ene 15 kubuata. Mwana koromo senator ga ko tumero ngori. Igonga ekeresi Okenyuri agocha gambo bakorire. Nanjino mukere sto kansa neke nyamini. Madamu gante bingango ikaga igamba kwani itangani. Elia kaberengo ikaga gamba engwara ya yemba tenga pole asengencho yogo siri no yomino emwanchite muno. Elia kabere indwero ngori ya shilingi 2000. Elfu yemo ngira sawa muraba libako mo bwine kwenye busira. Nande batoli ngaki amangana ya na leo nande nagenda to bororo ntugwane ne gosebono igona gitinda andete omwana no le igoro oyo gosesenia na abaseni mwensi asega Yesu Kristo mu letu mbiyamono sana chama ni mbiyamono enero ngoria nengo nale ko abona ase family omanyene ningo ngayare mbuya nero naire na mashilingi 2000 elfu ya mungu randa umure bali bako mu bwina nyasaba seni mwensi asega Yesu Kristo mu letu. Tiango ndete mugambia kwa niteke ya muiga ndete ekwayo kwariga ni murande. Mbia mono chairman tigamba kwani no turasama benga bwairire buya tokorera na iga gaki kwanza ndete pole bochanka aye baba pola soko mosirio mwanchugo no nyantora arabana mono lakire nde chinga kibunechi na jitokorabana na inde na jitokorana kogocha gotimoka ntoje tokwana mange ekero goja chiovis chito bona litogo koraba mono ande kero korwali na litogo kora toko konya bugango pola se family olino mumuromo ketu asiriri na inde orenge tegemea se familia lakini chinga kicho monte karo chikire Nyasaye umanyete hospital kumutigire Nyasaye nero maeta matukaito igo tigatole mienkeya no nyama kongo abeire gocha stini na batogonya kobaremia na barabu bamotegeme mone Nyasaye abarusie samangana ya makongo abana babo bwatigiru abantu barache gokonye kenyoreke ne family yago na abana aba tali bantu bandi egento mine tinkeringa abana baiga batalire bakongo na inde boro kiwencherere ngiya na inde ndoche ne kanisa babegete abana bakinero bo Nyasaye na inde bakonge school egento kenne bono ya no kobeka abana school
n'abana bayaige ntongo gotebi kong'e skuru kende ngeochi motu just been school kora omokiorio bwate ng'ana rinde rionsi ofisi chaito nchigoire nchu ofisi kucha kwa ofisi tuambie shida yako twarangeria abaibori twaikaransa na barabuga nonya nuntuga ntwisaine nabo chibesi gotoka mokoreki mochiere skuru nabo chibesi gotoka mochiere skuru kiagera nabo recommend none chipasari aye yago gocha kwe wachire skuru na inde ebintu by'omugako obuna mokora matanga iga after 1 month otware death certificate yogachete nyomba kiagera nere gosukuma abana abandonsi ese bagweta igo tiga tusabire familia na inde ko bwamona abana baiga banyare ko byoka ndarachi gokwana mange chiskuru nchigoire ntobwata 100% transition mwana taba ise kobera isiko ngane chibesi bori tata chieti skuru omoibori mo kagenda mpaka skuru manye omochandoro aro mwana abere skuru abana baru class isane mo chisano ibere junior secondary bons pipa bere skuru mwana ndo taba ise kobera isiko abana ba class 7 ngo chiiti bayende skuru abana ko standard 8 which form 1 abona ba kora matemu bons pipa bende skuru timba isa ko report yende ngamwana nyaro banale isiko agwara nto ko igwana nae etogo ya toko bogori toko ira sogo chikwere sanke mwana akora isiko ege nto bona egera tokonye ne chisemi kende ngero na inde turakore tigamba ngana ya igande guchia omonto oromo ng'aindi bono igasa kong'ete nesemi ko abana chisemi igo tobwatera nensemi eyu abana bonsi bagende skuru egento kende bari batare rika moya ya ige serikali egocha koreta mwirike nchuchi ofisi chaito toerieta bwirike lakini to baise kuerika kabere bono tiganyi cha mangana renkaga iga omochioyo iga mangana ara na mange na inda makongu ringana ligo chali tukaselitu korumo ga kambunda asirete omochina bokirete mano mwana oyo mubwatire netakeire abantu twekanye asa mangana mange ntonya kanyara chiripoti chinyinge mogambi ingwante betumorogo bang fucho njabeta ngai bono gachana mo furukano njabeta ayo kolete furukano shetani afanye nini ashindwe nje na tayetendere furukano kero omugaka bumucho yakwete lakini tinyeroche bono gutaka karore bintu binde igabire fani omata abantu bakoriye babaranga mbochinga kibo mubwate tako nya kore bintu binde bikora to gosoku aseme chiaito ni fact bono yeyo ndotaye to no morende abantu buna batigiri basaberu bakine so morende abana babyo kenke lakini mangana ndo guchia tutai kusikia eyo ndogende ngeringa omoga ko yobu mochio na nyometa bakungu abange mo aliwa pipi wengi paka mwiso ndo nanya ko mukungu ndogocha ngabarange bune family njungu mutambu omuntu yochiro ofisi yana mulikucha mukamutambua mukasema oyo no mukungu bwenke yakorogeki moise ko yero liga obule mobombo baruire kabire kara mugaka gute mwe murangirete igama nganayi toba ngo bori ni swali toko iraneri na ndo to baisa ko kwani sende kende yons tokoreya onye go daito karo mugambi ore start on nero yote neina kiagara ndoto etimanga nako genda bubeka ale iga goseiga
egento gari goteba neke tagotiringe mechi yabande ebikao mogotwara botuko bwegese mogobitwara byonsi ntumanyete tunajua hizo vikao na bali mogotwara ebikao tagotiringe mechi yabande ngokora mole mechi yaitu munamaliza poma zetu igo egento kera nkeringa omesimamo bwa serikali noyo na mugakonde bwensi omuamata abakungu bagachiete abakungu abo bagocha manyanga na barabungu ogo bakoraki abakungu batobire iga bagaka anya gokoreta abakungu bande gorobole moisiko okoraki mugairo ngotoro simole chiobisi ngotoro simole chiobisi bono tiganko origa ntotagete omorembo emechi yaitu na inde ekere serikali ete neimenge egento kengochiakere ayori ogopinga ochochiche otebe ng'eke nanga nkiagoiga koruga gutokora kiese ogochikogepinga gochi igo omochi oyo iga bwa omogaka oyo iga nyagosira tigosiku omorembo obero aye babakeria egeke kwairu kebwatere lakini abanto tagete bagendire ngarabi watoto abana nabo barakonye nkeye tigamanya nande gochiana into baise kuba guchi meeting montondo bwansi okorangire chi meeting tuambie kora manya nande gochiari rengera rigoro ye family yao igonda kwane ngechiri na ndi mwanya kolese ngechiri omugambi karibu kuyamure naomura ngoro kinga soko bokoya kibanda aro naomura magana gakwanirwa makongu ng'encheyo emyaka yarenganire nje okunyasiarira amanyansi mwanchete igo wona omwana rwantere sindo gwatere gukora nteresio gotera gukuru kunga 269 gotera gwike gusi titorina obomenyo omochetori aiga nonyena rwateche tuanyo moche ocho akimwe bura matera watebire tori no bamenye senyo bori wani nyite tanga tura rwanire ntoki obonda bwa igoro na yande ntokoreki ntomenterwe uchigatinda arandete murandi okubwatera abumo okanyeka nje samarieto no mboga nkorokwa muinto kiboyi nkaigerensa oyo osirete no mwana ominto kabisa igo njeti nkocha gosoma mangana mange mangana nanya ciarira manyansi bantu bamenye buya tunagokwana ni tunakororana naende gochibono abana abale gosoma buna mwateba mbakogora chindemero chinene chirigo chimoino nsa gwetani obulensa igege ntonkeri naki abana ababonsi ba chifamilia chichomuga kampunde twalikoroke kuba tigachisaberu mono bagaje chisaiga gabuna mwata bangayiga bwata barugi abange bantu bali gutwara barugi abange twacheta ande no mugano ntarora agaiga pero twacheta asayo tugasomerwa omugano nyarebe n'omuntu omongwana orenge garenga omwalimu akabaki ekero bachikogenda marriage bachikogenda enyuomo
wakalika nga he married many wives nga iganyomeka bakumbalenga igomba kwata muhoro mwinyada wabalende aita tutigere Nyasaye nali gukwana mangana manga akwanirwe igoro ya abana kwende skuru omuntu oratiga omwana bwekaka nori omwana aragende sukuru amatebi ngana anyole sign post erikire nga no school ahead na skuru tejo gochibosio lakini atakorora sign board yeyu abana bagendere gotwekere chiskuru bonse mpiyamana abangambi bakwaniti ngiyamuna abangambi babintu ana watebi mpiyamana sana ono tiyangu nyora abantu kurumba babonspi bomba wamespi ikana bomba wamespi mwe komuka ikabisa ya bahati mkuja hivi karua mbangu tacha njoo janga yeyo arafu pathfinders mkuja banda hii tena bana wazimuka abamba ngogwa abamba langa ibali mwili akwa arasema wasini komuka sukawo jaya kaya omugago orio origete Dominic magamu ngaya mugago orio morigete mugago bora ingo bwatu mu tukali umugago ngubwatu ori ngwandi bagayo kwana ngubwatu ni ndukali umugago orio origete mara mu Dominic ngaya nora mugago ajitambue okwanira ngale moruo Njia sabu mriete nyabuto akamugire nyambu akuru mosora inje nari ndete mwana mara mdeni mbona kaya tuyo ndistabu gaki ane ntwakora naye ntango yota kwana ona jinsa jayadi rumwete tora duo murandi riba mbiko 100% kwana lingana rim nkoba kwani ande boirebia timbwa timangenda kwane Christmas musani ono lenge sana ona saa kolire gas imate buya mono ngakia lengo ande buna bagocha na utwa sulika gocha baka unaikirete ono timbwa timange tingo sanya samu beka sagia mbemano ono okwaya bad kiwiyo lakini bwana muri ko lenta murandi ni mwatera aba bad fine na umure very good ono sokoro buri sokoro ya maremo yonga yarurega na tenera yawan agirigo ni mwana yonga yar naro yako naro ai ninamoke ngayar ninamoke meri njocha meri ninjwaye akibona kunya kwa wa ikameri ondeka ko kuna akingoro chae ono abantu sakitiga mwana mwikaranze mwendigera watu bane batani sakitiga ni mwana mwikaranze bila ngam abamba aba ajire baba kwanali ono meri kwana linga Yemono abateneni bomo yego yiga soko twali bageli ntumbo mbaba twarule igolera ase omwana oyo iga arweta agacha no twarule njebone gentonda abatebi timbwati amange omwana oito chirega iga litanga ni gakimo mwama sikanya iga somuchi moroche na inu ngakonyeta yoga iga induto mubwata alia lakini bona sengenjo ya makweli alenge gaigo ochire gaiga
Gakimo mwama sikanire ndege kogera ntuntu amutomete gochaga iga ochirega iga anori aye bono timo basa kumumburukani nande toiguna ki nga nande nachete amanga nande achakire mwama sikani unachete iga na ugata abana tubwa bainoga iga konye tubwata ali toirete sukuru mbache baira no gochie sukuru ekiagera garende mbaranyora ribaga mbache baira ne gochio njeti mbwate amange igongo batebi ngarende gaki ba masikani iga na bara ubamenye muna bachire muna abanyene mo basa ko nande mo rete buru ende mune yetu ara ihure iga mangana makato kunire igo ba basikani muna bachete iga na bara ubamenye anori abo na bana watanga na igo Anjenjo spot nyamba tiondiba chairman abacho kurwana na baba sport titanga ni biamona mong nori kolera wato mete timu go jari bombaba ntua iguana to kagambe amangana amange omukione no mombaba na ande timu eri kolera jiri chiane chiarengo na abana bari nkanya na abantu tua kolta baisere kasi na bware to kaiguana na ande jega ni manyire kiara no na kali biasara tono kendo litani ngo saba kolera mbiyamono ese timweri wakora mba kora kasi yao na ande ngakere mbiyamono ese komite limu atuma eya gamba biya kabisa no bwanja nbwanya sai to kabaro kito karento mwana ribusu minunja rengo to kanyekoro no bwanja ni biya kabisa boigo na ande na rigereidi nyasa akori bwanja kwaye bagambe bana bara kiboyina ochire abana bankori biyasara unago to gukura iga spora kolera yane oro state certificate ekogendi abana bwese ki problem chindi chons tande ko muchibura esinge junara oyere ni go bankori biyasara na bana bake bare twanga mumro mwaona ngo mukanu chema ni nanje na ngo mukanu igo bone gento gyo kanje chibunda basabe ko konye chinda kana mune so gwanja kwaino bono chinguru Jones minesirikali abana abaronge amarieta arimo nabo mugwato uwezo abe marieta iso yo kwete problem te tikunya kobana ande kerabago kina ase kenyuro bamanye kanabuna abana be kenyuro bamanye kanabuna abana be esoko yabaningu igo chibunje na so senge jumura mwezi ninu amaiso yesirikali bono bana bali mbati konyora chi problem ekyaro mwana oria akero mwago ya rwalde ninje na mojeti inchu aspora nkamate bi nonye problem yale nkurse itenena nonye problem yale nkurbuo bana baduri ko iranda ekyaro mwaga na chito akabatwera mate tenena ya oisota ajete soko ya hota ajita ga utwera mate chibu mwaga na chita ga twera bana ba mate akate bana ambali go chiande na ande toka lakini mina nja arenge kati yo mwana ori no mwago yo sitite lakini amata ari abatwete njenkabwa tabamba manya nkaligereri kateba muri go cyande igo kibuga akie so wanja kwa ona request chairman abana bwe sirikali paka abana abaso mpaka university na andi baje go assist yabagambi andi ne tutoje kala na oni ato moyo mugambi mbiye mono ekere chinguru che sirikali bono totuikonya ko chenja oburai yonere tego chenja nyasa na nero utongete tego nya ko chenja barai ba ko barai kanisa ane no bare to sabira na maya njege ndo yoka na sawa chairman akabaga kamwanga omwana no wakongware ngo asitali bokongo butali esensei no nyamuao na togende se chibo bokongo pro ore mereri nyoko biara abe kiara abe nere mamu minu moi karansa mwa tero sianga na rero mama anyu mane oyoga tebinya sa ayegende ikaransa minu na mamu oriyo minu sabanya sai karansi abana aba orero boje sitatanya sa ago koiwa mogo eta na bi abagambia yo kwana open ria mangana marongo twasinya ne na mama mugambia manyamuna go cho mwibori achera ini kore ya no bari ba buseta bana bari kore oringa yalo ori wa buseta bana mon ayare igo chama tongo abane pana ria valentete kore ori wa buseta bana bari nka naro bori abana be ba busuna kore sokro yabo biasana
abana paka babeta chief na sawo gwanja ekiara ba sokuru chawo chasire mba busa abana bando generiso igo spora rinyo kore meretio na yo merebua onye mi jande ko nyoro tinde kwa abaga bibe ke nyoro ngaba tuwa kuje tuwa kuna bacha bane bara abana go bacha kabege ento nalila daga na bantu bangitirita baga bana ikaran sambia mono ego tingira mange chaman inchebono onde isemo ke spora tata nero monene sokoro ya spora ne obete sokoro ya spora ne monene tata nero kumubuati lakini sea mangana mange mangana spora na nyamanya gwetera abayigo dukanya batarako paka abaga kabari wansina yete kubuata mangana igombi yamone so obotene ne mu akore bugwenete na ande bogo tigo se ni chinta kanechi na ande spora obo mungeni ne kanyoro mungeni umwana ni gato sire na barwire babanka ngabakwa lakini momo rabnaro makeiga akiri nero chivu iga sira abantu mu kibaru waranga batano weka ngakumi ngaje wanje umwana nja sati ga goseseni mbi yamono chairman njencho spati nyambati onene nande lindentigaleti yori chairman na rante Buyamene mwaka mbungu na ala bagu de mwajire kwa bantu bonse bajire bono patho nari baganireni na ngetra sama we weri bia yaso ituno muyale ande rituke na bali bangiteiga intu na pathfinder korwa Matongo district abana amuna baro chega abana amuna baro chega Matongo tu abakini paka baikire pathfinder rega na bakenya tu aburukanire bono egera tu abaretire mubarere bia ase kanyabali tari bagaki bona abana ibane once pina bwaba bandu bakuru ku master guide na ba pathfinders igomorera abana betu aretire wenero okolega si kanisa kanisa yani kuru kwa Giteri New Life etono Central Saba School bandu bamanna bakwandi mbiyemore naitara sama gotara akora koboko iga kero uri ora itai kunyara kumuki okoboko mbiyemore nandi nyasaye n'umuya ekero ntutu anjire turi moyo ndurarara mwenye ntodomiki bono abana aba naotole nabwe kanisa twakimire nabu n'abana abo kera nanyakora bose nabu bono asitoko genda tuatu basabirani bakini igo ekera mu mwete nyasaye na ndutoko basabirani bakini babwanira mwanya bantu na nyasaye bono asinye jiye chisanduru kwana mange itoko murai okenyo yomonero gukwana alafu pastor ribaga nditigamba kwani nambi yamole batolera ira abana babyando chembu yabali nane mbi yabakinete ntungo gwata tole egere na ntuto gendere kubalera bakabakine okosemeri gwe itongo linga ngaki abana begesa kukiabo gyakinire balenga bagwanjire gesa kwekege kine amen bakimbi yamono asa malieta ngoro kwa Mayomi Kenya district lakini amabondo church abana baga bana tu abayari go to kwa mo barayoke berasi nera gendere kubalera mo rayoke berasi noro no etora sama bete angu bagwani werebuya tino morayo ke berasi church abana ba ebarase basement ya pathfinder ono ko ni tete komanda lakini abana bado wanajumito na watu welcome mwana Daniel yale komanda yaye ona injira watano ko abe komanda azika ya kibere bono asinge chinsa turi ko gendera uyo muntu pastor Juma ngumuruka mamurone kyara rumwana ona seke gori bono balinga tokwari ga numurandi pastor twakurari ganiri gotero como era inde pastor gwa tarikondo agendere mugo twanzira
Bali ngatoka tayari Morandi karibu. Semua hari kan tues. Morandi karibu. Dia mana mamu? Awan Yesu Kristo wairu biya. Awarisi mora. Awarisia. Bara somo sangreka. Gono gotene na buga ngambaro rubusubuka iga. Naine batokore manga bona abana bachire bachokore rubuya. Abarisia anchangu munkwani gocha iga no musangerikano kwani kurwasa abarisia mbiya mwana asingi yayo. Naro yo mento Alex, please come. Alex is one of the master guides for South Kenya Conference. Master guide manene sana, nimekutambua. Asante kwa kuja kuomboleza pamoja na hii familia. And we are happy to see you around. Guys, nabora chota sabere to maikorandi. Bemura ba mwacha samatanga. Jono mwana minto sirti mwaka. Nkasiniana. Akinacha. Tikato sabe. Baba na Mungu mbinguni na nchi, tunakushukuru na kulimidi jina lako. Asante kwa ajili ya mapenzi yako mema ambayo umedhihirisha katika maisha ya kila mmoja wetu, na asante kwa ajili ya mchana huu. Tumishi wako sasa wakati umefika naenda kusimama kunena pamoja nasi. Tumie jinsi utakapoona ni vizuri. Penzi yako itataka jinsi utakapoona ni vizuri, ni katika jina safi la Yesu Kristo Bwana wa maisha yetu. Amen. Thank you so much, Master Guide Alex Asingichu Yogo Chicha. Ono oyo ukwana Pastor Edwin Nyanduko Nyabayo, nigaru mubarandi we skuru ya Magenge mwenye manyeteni skuru ya Inogaiga, na nimewakaribisha nyote kwa ajili ya mahubiri. Familia tumesema ni pole kwa ajili ya kupoteza huyo minumu inchwa, huyo mto Nyagusira Dominic, abana baye Daniel, oigo amana James, tuwasabiri nga mwari mase Kristo, inona abana mwakinere meya Nyasaye, meya kanisa, oigo na indi mugendera boigo, na mino Zipora, oigo na mwina Florence, na ba mino, mubwatera nasi okini abana baiga. Ono nichize chini chabene, ekere kurari ya mariko, abasacha rinchi bobiko, tubwatirisho na bukurusya, kurunduka yakobeka matuta busio, osimutu na bukubeka kobi. Fungwa ya kwa musacho minute. Asacha mwe kwa kungu squeeze. Abutie mananu mukungu abete bisi gochia, no musacha abete na bia bigekera asigitega. Abantu bajage kubeka mbaka chiari ni musacha utana chiari ni mukungu utana chiari. Nyasaye uja kumusini utwali bintu bikuru nga chihipa. Wano bako abakungu boko muchoyo. Ani to chaje wari mukungu kwa na base. Wano ga u muri kumanyere unga ni ngororo. Abasacha babiri rupe. Abakungu basarekire. Bara tigarong. Ocho beri mebe ke amurogo, usari amaskani tumumburi seino. Bueno, quería ser amigo con la hueva porque tú bingo quería hacerme tío, bingo piensa me son muy llana, pero que tú sin número y bingo, bueno, y que tú se chinga no tengo nada dinga. Quiero un correría, dinga no dinga, que no van, tú no vas con el cuá. Le quiero que ahora sí me sangre, que no me llama matanga squeeze todo bomba o con una bantu paquete. Pero no pasa nada caro, se ti. Abantu va pura vería bange, va guata no va con todo plan en todo mundo, nada que ando que. No me muro que van a tirar el lleno en que el mundo. Ya no bantu va tan a tirar que no me va triste mucho que no anda para aquí. Va chicha, canga va ir bien se pimbero, canga va chicha matanga. Mariga utawaga sa kitabu ke Morandia isano na ibere egefungia kemo. Asomo nubege songonga a good name is better than a precious ointment. Weriota digira ni gorira ngachi. Digia wetanya mabuta karanga ki akwa ironga mabuta naro. Yechi ngelo karanga ayi transforma na yibundu kimbiro kurina ko yuko ya kanaro. Achira achi wala ya ti ako ko senti puto pina sandra furi aru ko senga kyani na jaja ko tumoni kila jina diko ayanda ko yako biyo ayanda tonaro ayeti miyo naro mpaka aya mena na jaja. Antes que se va a poner cama todo mundo bariro bosio bariro todo bosio agudi akuru kwa mafuta maya o bariro bosio aquí chinta ni chico good night
amatuma yaga nesuguriye mbiro ese ngejo ngatuma ituko yaka nga yani biye tarigiya yabeire biye tayonzi pi ari abutuka kabya abantu bana abandi bari nyakera mu ndago so kuyaka ngapa osokera kimuntu ga mu bitama yabo tuka kabya iri tanari tuka kabya ay baba iri tanari ndikiya bana bakunda rasa ikimetu bari chipatu women aso kuwaka aka serikali iga nore na nyopira yao utara riko mo swati ndakarangirete abantu bamwere ko ya soda naye nore ne ngoje kuunjwa nagani soda kwa utanya mupira iga ukuminga baba chibamwe cyose n'icyaro nane kararo sibye ndio sarimba kabane dieta ngobe ntugo miss era chesta keri bunga tuwe kinyora ngeni ba chiri ba sipi na wiga Teresa huwa pia kera mugeni turu tiga ma juice baba nore kera keni nore nayo mo sabu wit soda ukubo kero mapema sana kwa busi nyumba kwa nyakoro subo sani uru mbereri rindu ikanga na so iwa ndiya kogenda ase nyumba yo birero kubwa kogenda ase nyumba ngaki yo kwegokya ngaso kwa ni wakoro mwerubu o yani okorare okoro mwerubu kwa asi so tota death is the end of dying ingia kwa rayiga ngara run kunyari kananga ekero muntu akuborwa bantu turamanya omuntu akwana kwanza nyagitari ingina byara no musacha urukiga kidege bire isatuya andaso gutike gitari abanyorororo akikuyo mwana lakini asewe kwa amatanga squeeze nama ya by the way una bana na raga musacha ndawa tenga nere nso wakerubarwa aso moise kakari nene iri bagakwa kwana abantu ngo ramatanga bakurwanira amatanga ri kondo muntu agutenaga utinia abantu 73 abona intu twachire kurwa so moise komone nakuru tumanya marieta mubwata nane irimo mwakwana mwakoro mwese toza gochawe ntungora twacha kumanya marieta ne mbona nimbodi abantu ndi nando ngirete ga ndi tayo kyare yente kenene tukwane turi togende abantu bawanira matanga wikatwe guri baga tumaye kuruga konyo nditware konyora abantu bina abayiga bakurwanirisa kwegera yorumo bagocha batanga ninje ngo jokorena nyagitari rero abantu basoke iga bagocha muna chintuka nyagitari yoga chande yitoro bagocha kuoka ngakayimonde winto chiga ogoja kuona na itongora igo tangeti lakini bana waga igo karendo roisi bororo time ga ariyo gete ne tai mari n'abantu bagocha ngwikangwa ne likondo yaki kwanya naye gukarikera unu nekiye ko yenda matanga wacu kurwanira makondo kachura atiga rero iga chako gana ne gitari mwara cheki abantu ya gitari ngaki nyarabo minto na rugete nyarabo minto kwa ya nure abantu cyara marigata baga ayubu shina moja shina tatu na shina ine bukumo chitine rero amwasa mete na omonto yo mani gago kwa enkole ya yegi chiwe no bolero no yondo kwa karna fingiya omonto ya gitari yani achande gitibi yongera muntu mwabutanya kuru korone bandimo ubu mo sote me enkoro omonto achande giti no yondo no amino ga ari gitari lakini akwesibia macha mabwatu bachuko no bara bakoreta ni stamosi pamosi bya mubwatu kwa mabuto bya kabisa bana bawo cyane cyinsuga ifuraye estiwe go cyane iginya makabisa ifuraye irinya mesambiri yende iringaki umwara munyi batakwa kinera kinya kubitiringa shosho kura konye na iro bare bono nyino kura berube shosho kura nari moina orneke mero cyandi giti tariko yara muntu kono kana cyaba tyashingi 10 wana kera to kirimo na mo cyanga kabisa igabono inje mbwato mwizo ko monene abana konyo batangite mbaje korongi nakuru Amerika tebaiga ekifungo gyakane asomorandi sana ibere kifungo gitangani kwa muri namari ne Biblia monsomere umurandia isana ibere kifungo gyakane iwa chinkoro cy'abantu abangaini ekiboto kararia ase nyumba y'ebirero
chingoro chia bariri echigotoka ase nyembere ng'aki yokwagokia mbia mono morisi ndote soma semo nibwege songoga. Someone who is always thinking about happiness is a fool. A wise person thinks about death. Antombara iga peri cherete minyororo chinda weta. Antombara iga aisberete bintoga ebibono. Antombara iga ekerebi ekimwate kemuga mo inge kuro taimuhonda eturunga gocha. Antombara iga eyanga ime abana bakirikira bono iga inga yani ngaki omontari asore nyumba akantu karurite kona ngagatunga kakurende tororo abantu bintu bawo kimbaga chobisi ebiko kunye byaganye nabi gutanga machini igwa omonto moriri no rio tayeto morembe rioka omonto moriri no rio tayeto mogoko rioka a full person na kureno muntu mengaini goikaba igare ngenya makwiri ngotenge ni ukareke go gutari guchigukwa. My friend no kora gento ki ba magwa tari obisi konya kunya kuera yaga kunya kumyokike round iga kabisa magwa abo chaga ukwane radio gusiya tenga bona magwa to nyitate ba bara radio school ngaya kare bona iga agoro kunga maremu nya gusiro chite kare lakini anore ga kamondo ga kunya koria ndari moto bwa tikende gyo chandite ekyara ryo gusitu moyo ngo kunga karelegi nkoro bantu pia kunya gutegemea ebisho bizinga na obisiore asohoja kurwa ori moigo ekyondo kuya gwakwa abata abarogi bangachiro binte binge gusiya ito bakari ekyondo kukya abarogi bwa kurwa bisige guitete nganyara bagaki ko ina bago nyonde ngobisi itigorore ngasa yori ngana ryo neri ngasa omonto moronge engere ino okunkoro nzendonze nabo koraki nabo kwa muna bwana domi kya kuraiga nabo ranyoro kwa ryo ndege tenga ndora manyiri bwana toro marathon mariga de toro marathon se yabo geni muna toko enda iga niko toro iga twezi na domi kya ke bichoriga nonde nanke bwate kurwawe mbare ngabatara kurero bakure ngoto chubuye bange ngokare ke go getari go chikwenda ndonsi Muore bwomete. Wana nabenge kero montago kwa. Usekero montago chichabuogo. Diringa chicha. Nabora mwari yani omonyi unte buya. Oyi nkoro ime. Ara reri mwana mbija gosoka niyo ku matanga nandi gaki na kwagenda igatutara gamba gaki. Nabenge monto kuiburwa kabisa iga lakini ekerago kwa ama ijemo ichana Maria na ni gari me yao. Unabona mosubate ngadi dijanga yeme yae. Ekero umuntu koraga chumo korugut umukoroge umuchande nchirende ayo kora times 3 somaga mayiko Job 21 iri tadi ya nigari otwaro monso kutia sabande ekero abo mukungo umuya obwakeri tari ya abantu bakumusika bakijago nango kwani bosego na mapera tayo abana babo kijaganga na mapera baje kodia omutomo kamukura kino bateni niga aso mutese iri mukungu muya ukungu muya bwateri tunda nyomba orutera abana banya gwa kontimbo chimata ugeti kina abande mbara chisese choro sana mutari komugana iri tari yani na abantu bare meteme yao bakungu bande babirenga iri tari sare yetari chabuge tempi in fact imbono yemen kansta montante video story tokunya kuchati gabnanda kuno nyoma ya makori byangana para yoko nyoma mukungu metinye tano agakambago wumusa chonde no akare abandi babere mutanzuru kuruka weta nabano yonde yari babere te brokiga abata bana ngatenena moroke muntu weta ga mukure moiga nguruke ga bune ritmo mutanzuru yabakungu iwa soma 21 Job 21 iwa ndala ngoria iga mariga ta Job 14:1 iga umurisi kihigo Job 14:1 nga omwana okmobo mwanya bantu kubora no mukungu amatukari yara no mangaki amake bone kera erire umurisia inki
21 ari askwenge aimbu ya kware nje na watege ntogete ekero yerira amatuka ayo amaenge abakure bonsi ikaransa morisi ambia mono tigansome kurwege eruge yende eyego ekorete bi tirikoeresa buya amarigaro tebaiga ase yesongo. When our lives are over, do we really care whether our children are happy? Ekero buli mabwite bwerire gosichinga kito cherire ngorigere itoro gosetwe boringa abana baitumba meno morombe abana baitumba meno mogoko buna bana mangana yega bagamba ko kwaninga basacha babire chingo ko bakonya koreta abakungu obyo bekera chiza rero ni gakoreta weekend no mutiyoni ni gakoreta koreta bono ni go kuwatigise gibuo mukungu ndo sukaga nanjino wana renge egetasikendega nanjino ngotoka akane na mekono merondo nanjino wana ngotoka ga akane ga chakurura ba mwina nanjimo mutorere ngocha bare bune bibusi watenga. Do you really care wale musacha kwa baga chigo chawe omukungu enyoma naro abana barimba cyo twaro morombe bose tigaba nechere amata manara tayiringa musacha kibanje no mugunga bisa na barabwatani yangego abana bayange bagatenene bokaga bana bakorwe gasibina chibarara bana bakumye kuroche ikomene eme babukirie saa 10 mbeto echa batara na kwenda school aya musacha. Do you really care whether your children will be happy? Do you really care whether your children will be safe? Basacha ambayo waga musacha boria gutemya kana intimbaga wakorira kero gutumeno tagerokwa kwana gocha mumuro go 45 60 ngwana wata guru muko kwateganya kuri mawe ngwana wata guru mu gukworo bano bamuraba kana amatimu nayo kubarirwa yose sacha bandi bayigire nayo muraba cyaganga ninto tene nje kobeke sayaga umukani tikabisa ngakaratiga ninje nkubange ninje ngochoke tadi baso ko bato ko no muro bwate yae ngocha nikupange protein yangu uchoni wa mobori no chara iwa na when you will die, do you really care usala ntambi bakari abasacha bandi bakure okutiga ngaba murabatiga gutuma kero juma mara wawe gawa kanise igina bakungu no murama no chaka bakana no muro murabakana na bakungu babuka mu iroga musacha utawe ita musacha one na barubange sana nabona matuka ira koera bonsi pi to tacherira baime abana baitunga kibaho chikoba omorembe no basi chinka umoko no bo sembo sapi obe kubarurai nawe kerenga kiara nganiga bantu bana bana konyora ngaki umuntu nabo kuite kabisa onyari gitega stroke wa gite kabisa pressure go itega ore paralyzed yagitari toragenda iga genyo konya kumye kuga wewe mario au kanya kwera naga emetega gituroche gari iri tabwani emete 73 musacho otanga tiera abaga kuni mbwato moroberi wakyo myaka 76 yo maite moroberi kyo bwato go kwa utari kwa arika nenu utana nsinga bekaga abuntora ageme mente nweki okonyo buyima gukuwe amura marasaro zawa tanga tutaracha kubanga bono unari wa kwimaiga karare ete machine 70 riga parari 70 emete ya chweru wachiba chiwo sombu chigarime umusasa gukara nyagitari no kirete gari otanga bwana Yesu asifiwe nyagitari ore gari mochari metega ko therapy ama watayabono nchitu wanga matanga. Do you really care? Okumeriore nga abana baho ngakibarabe gose ngakyo mukungu gawe cha komenya basacha bandi nabayiga bagwake echwanga munyegente kyegoro yenderia musacha go chaga mwana tawati kwendo kani transistor biro bumaga birako mwana akigo chesukuru lakini igari kerabu iko report dirio makiri register mwana ago chankono ye weekend ma amagira absent weekend ma bantu bakana matanga akari kumbe ne weba sota ko mwa lakini mara iko chenge twani yakoreki yachirega no chonjo keri mo bumusubono kera kwa bere di sacha ri sigatiri tameti ko provide ne na bana bae igwa James Morisi Zomere Yakobo aya moshi na 27
kero kunya kuria yo baba Zipora mwako utumukire madiga otanga temo chare me chingoro chino mwegende ye ero Nyasaye na nchemo ngigene ekiaera ase nyumba ya tata mbore abamenye obonge kan toribo kango tinaba tebya nesingi chaki Yesu utanga ne gotorosiria saragaya na sa chire ko isya na sa bonsi biba mwegenire bararera komenya some yono 1:26-27 omuntu kaitenga ko mukora Nyasaye Bien mono. Omuntu karakaye nganko mukora Nyasaye nore mimiri wa tano rendeti ekiongoza abakungu barega abono bagocha kuchijaga ari kabisa iga bakweruka osina abakungu be kanisa bakungu kabisa bamete gusaba nabo bagocha basabira omusubati ondega bakumusabira ngaki Nyasaye mukonya abana ababyoke kumbe tari gusaba ni gogochicha umusabire uroroge ndote ikera imuinani ngarero nkabwati kende karabogete amare gawe bakungu babwate mitwe sarigete amonga bichugete ngayani okembe tena ngekeiga na kiwoja igwa nga do any of you think you are religious if you do not control your tongue your religion is worthless and you deceive yourselves ngaboni bionzi mbosha nando ukwemenya yo munene soma 27 igwa okore Nyasaye koronge yani kucho maki endeta yana yabane yende ko rugunga kora cinta kan na babura ka so takano bwabo yes bia mono na korenda ro ngaki umanyane ina bia mono. Now what God the Father considers to be pure and genuine religion is this: to take care of orphans and widows in their suffering, and to keep oneself from being corrupted by the world. Aina ara managa niti. No bono go mokoro manero kwe kenen koringa ki no ko barora ababora ka chintakana boy gona ko bakora yara maya aina ara Nyasaye tari muntunga ogo chaga kwaranga bono wende ngaki muswati oyo ngasipora bono tabwati intete ndachi kumukwani gwacha ne sukari ekiro muntu gwacha ne sukari bantu bandi babere kibarimo musacha kwetari mochari ayo kunya wake sabu yetenga ndibono gaki ka matanga yakoera ndia matanga yako butoka obasuku ngenge ntokero kwa kweteje kurwe sukari ena ne sukari ngabana aba genda ko chiao ire mamire sukari eyo moroso ruwe chai tari ko mo kye sukari otayanga bana sukari ga ote tobe keke buri mo chiyo te nororo utacho ujui umongino yokorunga Florence abana abao barende kende yonsi gyokwane nke buya bona tongari timonse tongari timote banga nayo musacho ro muchero mukungu montonde bweso gocha etakomo kai gokora kengere kende tambuka na kera kiaye munenjero yowe itambuka na kenga ruwa kaba mutansuru abantu mayengo mukungu na rumuchi batigo bosenjo bonge nari na abana bawo bakora nyuma gor na bari munabono koro akamwana kangwerera gajoka gozera meta basacha mbari bari bagwaka bakungu kitege buya chingundi buya go mukungu kurukura abana gukire rera bakungu mbangainia musacha gwakarimo iga omukungu bwatege sisa 1 2 3 wake kurate bantu kibaho cheke nyoro barakonye mukungu anende mukungu tabwatingu kumbe risache iri akire mpaka ligakuya pi bona rero yabeire basacha mnori ukora akoro ingire to mukungu waka byayiga abana amaitenga tata ne simba achecheche iga to kuna bona mwana ekengwera gachomo omogosera iga agotenga ngotebinde tata bona naye baba kabatata wane simba muchiyo iga amontago chikobugiga muka murogo nyagusira amaitenga makobyara no ariga
kene nkirio ano kore bikungu bikunya gosogo chimwayerio kario kakago chakera rituko ne mara 7 kara gachungusa mono kama ntao gacheki buya kai bona tenena wakongu igitero mochio nyobete buya ekera yubu arwarite nigakorora gendo ekera korora gendo nigatinde kwa nekera atinde kwa abasani bari bamumaete bonsi pi abairi bonsi pi bagacha bagasangirika namo bakamorora amabebe bakamorora amabera bakaragiramo bakamoreterebesa nebonyiri babwate ko ekibungu ekingwa wikere nebanyi Ayubu 42:11 nabo ragesome ekere bachiseigo bakamoreterebesa rosiri kuba setapu ebonyi bakareta ngori ebuye bitoko bukirita 10 bono bari mutaru eteriri kangombarwa bari bataru umugambi ngoretari bono igo ngangaki nawe jenga jina lako eroseri erieta so that ekero nebana ekero gocha gotara kuwa sise igo kwa yatukanga mbuyo gukwanika abantu mbya bawo kunyura tabanga hoyo gaki nebo kwa nigo twanyora mwarembe kurwa sikinyuru oyo nebukwa gaiko twagete kire oyo nebukwa simbi konyo tukorire chombe kuruga rosirieta negente kenene twaro kuwatana na Nyasaye erindo nyoro muremba asinka yawo musabature tata Nyasaye bima na singchiri bagari bene watwanchire twachira singicho yo minto Dominic onyare kobogo timogo kurasa wiko bwensi twamanyire ngani gara ase keke ekiaro koboki wankora abe ororo ase bari bonsi bayigenere ya Kristo barabe bakoboki wakuruimeye chimbera kugambi wangu karororo bari abanyaburunge basoese moyo burunge nabatari abanyaburunge bakukuwa kare na kare twasabire ngabo igona intoro getora sense yiga otoche kichinkoro cheto tokune eri tonyara ko batoko abanyaburunge ino tonsto yarigani asinga inchugo cha kwao kwa mona asinga inchugo cha kugambi wikina yekene asura asoe ko basense moyo y'abanyaburunge ne bangantu atimo kura sense yiga yana mwanintwe abaminto bachira yiga kuomboleza kifo chake huyu mwenzetu Dominic tumeyakabidhi kwako. Familia yake uweze kuibariki mfalme. Uweze kuwalinda na kuwatunza katika kila jambo. Na utukuzwe ni katika jina kuu la Yesu alimuombezi wetu. Amen. Bono umugambi tima itina ki oyo gusangiri ya maega erinde torete family to basabire. Na nyuma ya matukatari amange oryo moka gasangereria ebinto byaye byonsi akaimokera kagenda rogendo gochense ya rere kwegogie abantu nanga bakone boiriya wono ntuasangiriri karake mogari nage go torandra bravuti gusangirira kwa bravuti wona ningo sangiri turake abomwana wanje bari mwarwa kuwithenga mentoromente bari mutarwa imunenda gocha bono karibu bono ona bana ambagunya goitumugaso ya bono mba jakirega ndabonire ngori ndabwango ndang ndere ngori buri abantu garagara bagajire ibirero ne bito ekwende biguru bakaimokire wanento nento ngori yo mubuko rero abagani bari bataru bari mwato maya ikambuya monero asante ndang mojumbo rio tomuna mojumbo monto rio tomuna mojumbo tikanga tocha rio tomuna mojumbo baranga kujen enjoy gene ngiyo baranga wa yende ko bada asante
Orio to mwana mochumba injuoja. Orio to mwana mochumba. Mochumba ito gamba ranga korgo. Injuoja. Kanya kwana tero ngori muko yagoja. Nimuaje. Orio to mwana mochumba barango. Hai kwa tumus. Orio to mwana mochumba barango. Asante. Orio to mwana mochumba barango injuoja. Ndero ngori. Ono kana kwa tumu wana yuko kana uja tambe. Sham kaya. Sham. Sham mnyaoch. Sa wana yoch kwa wenda ito maiga. Sem. Ndake nakori. Uyawan. Weka inu. Una kara ko sukia. Ndan. Kwa tumu mochumbe. Omochumbe ngoyo wana. Olombarongo. Wana wana changi. Abaminto morenkaiga abaire nimwachire gotwara pole nabakwanire no turasama be njasama rieta nshie munyamura inkanoga iga natumwa no mweshimiwa obo machoge bora bu constituency barongo onte bingi chega iga gare ngare utumige toro kigaye gocha sesimi yane ote barende nga nware nenke yamu namanyete nga ababura kambare nkeye ebinto byabo barosi engakie kero yaikeire byarosi gugotogote abona ne death certificate baende bachigokonywa asingincho y'abana bari batigaira asenkeye nando bakera mbuya mono bari bagira asa matangaya nando teba omorembe obase chinka nabante bigo bono igabwa tonga chibese chikorukwa chiribusano siringi 2000 nkoireranda bamuraro goraria chiribusa tombe kase saniga ngagima bateba ngagima mwana tebe yomanya kihaki mogo so yesu mutoi weka ega nangu changa kwa ore mutu onde ngamu andu gurari daga tijiga saga yana mo potu la dia ko bora dange kwa ya pat jas kwa ya pat ye guroro uno ni mimi siya mangere kana siyo katawali ya nani ni mogo singo mkutano siku zilizobaya utakaposema mimi sina nguvu wala furaha ya kulihubiri neno lake Mungu kabla ya Yohana.
mashabani yao na upatukufu maombi na kitu. Nijaposema lugha ya mwanadamu na ya malaika, kama sina upendo, nimekuwa kama shabani yao na upatukufu maombi na kitu. Ufukara ulio mbaya ni kukosa upendo wa Mungu. Upendo kitu cha thamani, watu wengi kweli ni mafukara. Ufukara ulio mbaya ni kukosa upendo wa Mungu. Upendo kitu cha thamani, watu wengi kweli ni mafukara. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa, hata imani kuihamisha milima, kama sina upendo mimi kitu bure. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa, hata imani kuihamisha milima, kama sina upendo mimi kitu bure. Ufukara ulio mbaya ni kukosa upendo wa Mungu. Upendo kitu cha thamani, watu wengi kweli ni mafukara. Ufukara ulio mbaya ni kukosa upendo wa Mungu. Upendo kitu cha thamani, watu wengi kweli ni mafukara. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4 tunapata matunda ya Roho Mtakatifu wake Mungu. Taomba watu wote tuwe na upendo. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4 tunapata matunda ya Roho Mtakatifu wake Mungu. Naomba watu wote tuwe na upendo. Ufukara
wana ikaransa. Wana toerera. Wana toise moya ndere vitro sasa. Rusi ende. Wana bogari wa kodi, buyamo na mani. Aba family muka wocha. Pastor period. Aba family muka wocha. Bas muka. Aba family muka wocha ga. Warisi songoro kana. Maka mimi kaona siku ngama toka mtimati. Songoro kana. Aba family wocha. Warisi songoro kana ngale muri sio obadi ya. Warisi kana obadi wocha. Chukua muri songoro kana. Warisi ni songoro kana. Aba family bera. Todos sabemos familia. Awal buat itu wajah ikan mindu cah omong mana ikan. Orang tahu tu kanyari mengaca kumisan. Nawas buat wani itu wajah wano ibarat ini arah eram. Wano mu pastor ni jar. Biamono Mauricio yomo ochogocha. Mauricio yomo ochogocha iga tosaba manae. Umusangirekano tigango torenga mbarenga bari ba aho sabere family go marembe namaya buna tore igo sabe tore ngari sabsanga umya tata yasau wajwa umutongi gorane se huwa ran kwaringa no yara kare na kare aya kore kanya se ke se ni chokra ngore denis sai tu mu ngwa manya pa natukara kwa so kuwese abona tikire kurara asaba tumya abanta tire mababa bana baya munumina amana mamu mwabo munene kuranje ubatuntuwe na manyi za Kristo antigita sono saraba elinde bakora bakororinde kuwa munene twamanyi nga nokora mange weta nina baka bahize kubara bakora senkeye watu bakutiye nasaba chukwa bakoreke nakugasaba wita solo wa Kristo mutorito amen. Tata boko nene tata wechintakana n'ababora kana abataramoyo asenchera bene twarangirire tera Yesu Kristo asengiche famde gayo mtonya gosira orarire Dominic abana bae amano mwancho yo munginoye abatire magega amana ngina mana asenchera bene twabekira soro to sabanye ke oseni chinga chinde nenke gaye nyore boigo umwana ba umurembe nondo bwensi oranga nikorete buraburu asenke gakuwa mana so wotone nkaya Dominic twasanga sereta Yesu Kristo uweze kumshinda nguvu zake ziweze kukamatwa mfalme azichomeke mbingu ishuke iweze kuwa pamoja na hii familia na hakika wema wako uonekane na jina lako litukuzwe kwa ajili ya haya mfalme. Ni asante kwa maana umetupenda sisi sote ukatuleta mahali hapa tunakuja kuomboleza sote pamoja na tuomba mfalme pia familia zetu uzidi kuzikumbuka. Nekera baminto abachakorera barala kore na mucha singa chabo tuomba kwamba amani yako iweze kudumu milele na hata milele. Amani yako uweze kuwa pamoja nasi, ufanye na amani yako uweze kuandama kila mmoja atakapokuwa akisafiri kurudi kwa poma zao. Mwana baba mabere yepara na chinchira au ilindo bana bwa boro kaniwocha igana ya mama none kera tukure na sinche sabato etwa ganyirira seke yetambo mbuna mogeni twasabere ngakora njoto mende chinguno mu ikegera tusasima seke na boronge amano muika abange barasomesangirikano y'Uganda ke bari mu musunte abandi bakore bitage bitawemera tiasense abandi batarabwaza na Yesu Kristo mwana amayirenge kero ekonu egocha kuvuga abari mu yechimbera mbanyara ko bakubuka aso kwambiwe kina na baratu ko babanyaboronge abagabe gene ya Kristo mbaso asense mu yabanyaboronge na abari batababanyaboronge bateregene ya Kristo mbako kuwaka na kare ureta abaise kwa twaseberekera yo mount riye nkore yaye abanikiranga cyecwanga abanikiranga cy'insore abanikiranga cyoboro ginobore n'ibintu binde binge kuranje waruseri yarabo erinde karawo materikana ukeboro tubakana kare twariga ntensi chingoro cheito utwariga nire yarama ya mwenene ikyaro sameringo inga Yesu chire gatoroseriyo moche n'umuche wa toroserie tensi ntoga nibo swaso mochoria
Tubira asikera ringana nenke yogote na mana bara asikera ringana pomer gondi bens bora bororo omone tiene na mana bara windo baguswererie. Nondera ga nikore tabinto bia yeme to asinga Kristo gora ancho mabuna na chinguru chawe. Nuancho kwa kwa utras Kristo waritu. Amen. Biamana. Senwe. Ono awarisia memorando orenga. Nungutira jura alimu na tuko koraiga. Wapi ndio tena? Tusimameni sasa. Nguna yako mwenye ndio wakati kiara lakini tena Choni za mkununi lao. Rusia gosio. Omo chano motori tata ngasai toro me ngambu yamono. Yamon tata wa to ndeko ruma mina gatwa cha kitungu buru na to ikichinga kichoma ile. Tata wa minto bacha wali no biyo buru sina moka mwanya bantu. Na bandu ba ko na se yemo mo chanu wa na tuara maberancha tata itorego. Wara kiro yomai ka sen ka ya biyo dinda ko ba kana na ko ai mo ge de ya go. Wana gatwa ka no ko ruat ko biyo wa buti gara iga no to na gonde. Ko tu asa grupo tra su Yesu Kristo wa mawarito. Biamo na sante. Ekero twakore muyogoyo abantu bankamwe pimutigare gaiga sekeutu bari banka ekero muyogoyo erie magemu atugereiri bakorie pi inimera ni magega tukifika juu mbinguni tutaimba nyimbo za furaha, sote tulio hapa duniani tutaungana tuwe kundi moja, wimbo wa msana wanakosawa mbinguni juu tutaimba kweli. Yesu aliwaita wale wetu waimbaji, jameni tusikose pale, mwendee Bwana, pigeni kelele kwa nguvu zao.
Kukwasa obusiyo bwawo omwanya konyore endagera oyo oikwira nasi liroba ligera aho nokwabu nakiaye norotu ane noira nasi orotu yamono aseseme chando ase obositwago koro okoge mono bochandika wakere ng'encho koraroro ase amarika oteba nyuma yaba ibori gosaria ng'a bono noirane riroba ase kwarwete ekiagera ebigeri mbiteke ase eng'encho ng'a aiga ase orotu na omwanya banto arwete naende noakoirana mwanya banto norotu ere okoirana ase orotu rwa mwabo bono ntoanyeganie amaraba enensemo yogwanchana ng'oro norotu rero nde ase orotu rwa mwabo orwagwe tomaye gosaba ase gochaka kayomonori nogoitabera nanga bono wakochiro nogoitaberana Lawrence yako wapi? Aya, gosa batore. Data ya sae, naende mbiyamana asenchera ya bene. Ekero twesi toitaberere nga orotu Dominic iranira orotu ekera mwanya bantu n'orotu. Bona abaminto bakorega asenene yo kumotuberera kumwagakire nyomba yae. Basabire chinguru no morembe no moyo bwanjo bayigane chimebe chiwane. Neskore bakwe ba soro torawe ko mari wetras Kristo borito. Amen. Bona you are free. Come on. Yeah, come on. Yeah, come on. Yeah, come on. Aya será para bojango. Enggak buang ayo. Saya sih kan rojio kamu mami pak. Ah sekarang. Para banar mo ina mo ita mami ka.
Aku